Hello friends, welcome to my YouTube channel. Laso video along ke nangkethanji ke call pen chingki bom ahut net kosonsi use bom longji ma, laso alamsi nangthanji pu. Kosonlo adha phone ke net solai bomlote use nota titi mati data. Kosonlo movie ta langnolo, Facebook ta solai nolo. Lasi laso setting konatsi kedam nangji ma lasi nangthanji pu. Hirbo jepe atum. A video langle aphrang like, comment, share lake tengne dari non lapen subscribe ke nangpi dunvek non. Tengne ik dari non friends atum. Lasi a video le ingcheng ik rong nangtho. Chengche aphrang ke setting along dam nangpo. Setting. Dak dam nangpo. Setting. Setting along damdetlo pulote mobile, SIM card and mobile network pu along dam nangpo. Dak ho. Dak dam nangpo. Dak dam-etlo pulote. Dak dam-etlo pulote Airtel along dam nangpo, hadak nangtum kopi SIM tong ka-use ne, laso SIM along dam nangpo. Laso SIM along ke Airtel si use mati, lasi Airtel along dam nangpo. Dak damdetlo pulote use VoLTE labang ta on nangpo. La ta on nangver nangpo ho. Voice call LTE la ta on nangver nangpo. La on detlo pulote access point along dam nangpo. Access point. Access point along dam pulote lason nangcheklangpo. Ladak damdet pulote Airtel MMS pu along dam nangpo. Airtel MMS. Airtel MMS along dam pulote lason nangcheklangpo. Lapen ke bearer pu along dam nangpo, ladak, dak ho. Laso bearer pu along dam nangpo. Dak dam pulote lason nangcheklangpo. Lason nangcheklangpo. Dak ke oi laso LTE. Laso LTE ke on nangverpo, laso LTE le che-off chek pulote nangtum call pen chingki bom ahut ke Facebook ta damnolo, YouTube ta damnolo, net abang ke solai nolo, laso ke call cut ke tik tak ke. Lasi laso LTE le on pulote nangtum call chingki bom ta Facebook use bom melo, lapen YouTube hai lang melo, movie lang bom melo, call chingki bom ta. Laso LTE on nangpo. Lasi a video abang la-an melo friends atum. Nangjirpo nangjirpi do-an pen alangliphan laso video sa share iktha. Nangjirpo nangjirpi do-an aphan share ik lam na friends atum de. Lasi a video abang la-an melo. Thanks for watching, friends.